chwng norokno loge rwnai. Hai phano tabok lama chwngno roi rohorgadi, yang chini buru sornarthi song bathaklaigwi naisinglai tongjakha mai mase rok. Rega ma khiya, twi bo ye, twi pho kroi. Rega khema pho prema pho maya. Abo bo ye, gas twi se. Hingke no tabuk tma nai? Twi bo naio, rega pho naio. Bo bai, bo bai se. Hai khe nok lama ka, lama rohoya. Rohoya. Sapung pho tongnai ka. Hai phano kok khe hai se nirokno o dabi no ang full support khaigo, chwng nirokno loge rwnai. Hai phano tabok lama chwngno roi rohorgadi, yang chini buru sornarthi song bathaklaigwi naisinglai tongjakha mai mase rok. Nirokni takhuk mai mase no nirok charwi thung thung glak de ba, nirok subai tongo chwng subana musu bole. Aboni bagwi no. Nirokni bagwi kok sanai. Borokni bagwi kok sanai. Nirokni bagwi kok sanai. Thik kha nirok chwng samani. Twi pho hamya abo pho. Hala sam to hala saya ko. Age rok le nok video rok no sajak de. Sape muno maya. Maya. Jonmo hoi twi maya boro le. Jonmo hoi twi maya. Twi khe busu chal baya. Hakchao. Hakchao. Hingke nok khe tamo nai, tamo oro twi kol kai rwdi hai di hwna na, tingki kai rwdi na, twi mari phainai sabrung. Twi ni. Borok bekhe rinai. Hingke borok khe age le ma he rinai di he. Rikhu saya le, akhe bo sai mono. Application le rikha de, oro twi kwrwi rok. Ripai mono maya. Ripai mo de. Maya. Hingke tma hin saba borok le rinai di hin da ba mung saya. Abo rinai bo saya riya, bo saya. Risi riya hingke. Hingke rega rok le, rega rok le. Rega bo 2-3 mas kaha. Ration card rok le tong bai de? Ration card bo pa tong bai o. BPL de, APL de? Bang tong bai, ration card rok joto tong bai na? Tong bai o. Tamo no sobai sa twi simi manthok ya, twi bai. Rega maya, twi maya. Hai bai no lama kaso kha. Abo bai chuma che mano bai lama kaso. Chuma chani na.